Sijambere umuririmbyi Mr Champagne yagiriza abamenyesha makuru n'abasanzwe bateza imbere umuziki ko bamukumira. Ku yindi ncuro yarayashikirije amajambo asa n'ayateye ikigongo nyuma yo kuvugirwa na mugenzi we Big Fizzo. Na benye bafanye sasa one man show na benye bafanye. Sema benye ndo bastare nini na nini. Tanke au yafika kwa hiyo etape. Nitwa Didman Pro, fyonda subscribe dukomeze canke follow ku zindi mbuga dusanzwe dukoresha. Ndakwibutsa ko dufise urubuga lestag.net ushobora gusoma amakuru mu buryo buramvuye no gutereshaje indirimbo zigezweho bitakugoye. Intandaro ya byose ni igiteramo Niko 2 concert yakoze ku igenekerezo rya mbere ku kwezi turimwe muri Arena. Igiteramo camwereye citabirwa n'abantu benshi cyane mu gihe kwinjira yari n'amafaranga yisununuye. Hasigaye igice cy'ukwezi kugira ico giteramo kibe, uyu muririmbyi yatangaje ko amatike y'amameza yahejeje kugugwa. Byumvikana ko igiteramo kwitabirwa byari ngombwa kuko yakoze promotion ihagije kandi mu gihe kinini. Bukeye igiteramo cyaraye kibaye, abatari bake baramukeje harimo n'ikinyamakuru gikomeye muri Tanzania arico Wasafi TV. Bifashishije akavideo gasa n'akazungurutse ku mbuga bagize bati Mr Champagne ayipagawisha Burundi. Mr Champagne yarakomeje kwerekana no gushima ivyaraye bibaye. Muri ico giteramo akaba yarahawe agashimwe k'ikinyobwa ca champagne n'ubuyobozi bwa Arena Club nk'umuririmbyi wa mbere yujuje ico kibanza kugera aho basubiza abantu inyuma. Umuririmbyi akomeye cyane Big Fizzo ntiyihanganye yarakeje cyane uwo muririmbyi abicishije mu buryo bwa voice note yagize ati Champagne manake una prouver bakatale bakubali baache una prouver Peti yangu una prouver na mi peke na mie unani prouver sasa. Na benye bafanye sasa one man show na benye bafanye. Sema benye ndo bastare nini na nini. Tanke au yafika kwa hiyo etape ya kufanya concert ya one man show. Unakuwa au yakamilisha wa artist. Peti yangu felicitation mingi na Mungu akubariki. Mibaraka itoke kwa Mungu ikuye mingi kama mvula. Na pete courage na uendelee hivyo mimi niko nyuma yako. Ariko kandi ntiyarekeye aho, yaranditse kuri page yiwe officiel ku rubuga rwa Facebook aho yanditse amajambo mu Kiswahili kandi ati kama show ya King Flop nyote mungekimbilia kupost na kumjeli kwa sasa. Lakini kudada deki munaye muita Mkongo naye present nchi yetu Burundi kaupiga mwingi sana kwenye kazi yake ya one man show. Wale washingo upande wote kimya. Notebye iwe somo kwa promoters na wenzangu wasanii. Kila kitu chawezekana endapo utakuwa mwenye juhudi, subira, bidii na malengo. Mr Champagne ntiyihanganye abicishije muri commentaire nawe yagize ati ni huzuni sana kwa media zetu mpaka sasa hawajaelewa nini wanafanya na nini wanatakiwa kufanya kwenye kazi zao. Leivani anapiga show Burundi wanapromoti. Bruce Melody anapiga show Burundi wanapromoti. Wengine tukipiga show wanakausha eti huyo jamaa sio Murundi. Swali nakuja, Bruce Melody na Leivani wanaopromoti ni Warundi? Kama sio kujichanganya. Burundi ni inchi yetu na tutazidi kupambana mpaka wasanii wa nje na media za nje watuheshimu na kuheshimu muziki wetu. Ntivyahereye aho, kiriku akiri yaciye mu minwe ya Big Fizzo muri Bantu Boy abavyivanzemo. Mu gihe yari yarayasohoye indirimbo Kwepa na bagenzi we Double J hamwe na DJ Philbite, yaragize icyo avuga aho yabaye nk'uvuniyemwe akantu mugani wa wundi. Yagize ati we mbona huja support kazi yetu Kwepa, reka ninumire muca muvuga ngo ntandero ngira. Iyi nkuru we wayakiriye gute? Muri abo bose ninde wumva ari mukuri canke ninde arenganwa?
ntiwibagire kugira icyo uvuze muri commentaire.